bara frá sér. Það svo lengi á boltanum þarna og Eggert Aron étur hann. Koma Stjörnumenn Skeytason. Eggert Aron kemur undir. Ísak fer sjálfur, notar svo Eggert. Eggert á hæri. Eggert Aron að skora. Fyrsta markið frábær undirbúningur hjá Ísak Andra og Eggert Aron Guðmundsson kemur heimamönnum í 1-0. Erfiðara færi heldur hann fékk nokkrum mínútum. Hann búinn að bæta upp fyrir það. Eggert Aron með sitt fyrsta mark á þessu tímabili. Stjarnan 1, KA 0. Ísak Andri keyrir hérna á Rodri. Dúsan. Daniel Hafsteins. Það ekki að biðja manni fætur og Adolf fær bara pláss hérna. Adolf kemur inn á hægri fótinn fyrir Guðmund Baldvin. Settur hún til hægri á Kjartan. Inn í sendingin, inn í teginn og enda mark! Já! Frábærlega spilað. Og það Ísak Andri Sigurgeirsson sem bara koma stjörnumönnum í 2-0. Ísak Andri búinn að skora og leggju. Guðmundur Baldvin, Gunnu Kjartan sem kemur frábæra sendingunni teginn. Ísak Andri gerir þetta skemmtir. Þetta frábær bolti og Eggert Aron mættur. Adolf meira með teginn, Eggert Aron fær tíma en Eggert Aron setur á fjær og Ísak! Sendingin aðeins frá aftur hann, þetta er inn í teginn, viljum fá víti. Og þetta er Hilmar Aron að skora! Hilmar Oddi að skora hér og koma stjörnumönnum í 3-0, Hilmar Oddi Halldórsson. Stjarnan 3, KA 0. Það er út hérna hjá okkur, Sveinn Margeir, flaugulegt hérna hjá Sveini Margeiri og Eggert Aron keyrir bara núna í 3-1 og Emil Atlason. Kemur hann á hægri fótinn, Emil Atlason til vaða, Emil Atlason að koma, stjörnumönnum í 4-0. Þeir eru að leika sér aðeim hérna á Samsungvellinu, Stjarnan 4, KA 0. Emil Atlason kom inn á hér á bekknum. Skora til frábær undirbúning hjá Eggert Aroni. Já, og heldur langt frá þessu, fast skot.